updengkam dekeriam kabadan buram ia bikin teh kipong kum kemuka kerindia setiap ketok seru bat upay laksir kabalong kabadan buram kabalasnahi dalani kini kebeli bau kasi udon ya kesap kebakar pang ketentai kasi kalong kanong sumari dekur kajag kekenjay habang adon hayi dariap ya bijay kum kersya kecengkle bat kumjuk kepala kerja kalong dariap kebadan apor kebadan burung akan mencokkan de pasar udon dia kecil bandialam dia keburu kacang gariam puni katentu dia kaspok kabalam keburu kum kurang babar kebabentuk dia kebok koila batu kencri paila haga jingki mukasi karya kalong ubudlo haga trei kata bat kamai kata jing ubudon kam yakin ini dia haga karya karyang kalong ubulung jong kagamay kaji bakro kalong kapan peneh pensa ya namai mari hau kasih arah ulong upakodor hagayin kesana kesti kedau unong yana kecilnya tak kawailah bandianya bersyak yang kecilnya nanti langsung ketentai kasih habakan leh pantai jikit nayo kapudun kam ya gan kejadian padiau ho benher ya kikiar ya leba kanaki bagro ketentai kesi abakan lek jingle syagi jindan kam kum hagi jingesen kijing hawai kijingalan paipa kapong dakijay kum kajay sarap kemerina bat kekubudaw usinran kasi hakapor kajing ito asyonguri upong dakijay kibadan lurang kibakoy patpatuntan pathamat balay pada kemat kenyam pop pada kumju kekentai kerukom riak juga kalong kebai syokun kadon dia kepan siat
Kebat ya ukiu lo supon agak klik joka kebaben pagalong kebakul pat kebasati haga jinsha kunja khaskan ukhazi mendere upunankan dagan dikayam haga sijur kimi bangsa syakayeng kebatamai hadir peliput ke ayam nagi jirat baro ukasi memberi ublong ya gaji bek merat ban hawai daga senang baro ban ayu ya ublei terai merat nama nagi jirat bujang gaji peliput jong kedai gaji kedai jong ini kedai bangidai ban pendek pensa ia kekol cor jong ikon kasih kum hilang din manggil nang bangsa dalam beriman ban roy akor kekurang banhim dari berkajaya nang ba berperingkat ini ialah gajong kejing kerpan jong ini ialah gajong keribi pada busur jong kublai suku yang kiwa irian ni, kero kero yang tayo macam ini.